Pemko Banjarmasin telah menerima penghargaan sebagai top 25 pengaduan terbaik se-Indonesia. Penghargaan tersebut diberikan ke Menpan RB lantaran Pemko Banjarmasin dinilai sukses menerapkan aplikasi pengaduan layanan aspirasi pengaduan online rakyat Baiman sebagai salah satu cara untuk menampung aspirasi warga. Atas rahmatnya kita bisa bersilaturahmi. Pemko Banjarmasin telah menerima penghargaan sebagai top 25 pengaduan terbaik se-Indonesia. Penghargaan tersebut diberikan Kemenpan RB lantaran Pemko Banjarmasin dinilai sukses menerapkan aplikasi pengaduan layanan aspirasi pengaduan online rakyat Baiman sebagai salah satu cara untuk menampung aspirasi warga. Dengan menggunakan aplikasi layanan tersebut, dalam setahun sebagian pelayanan pengaduan sukses melayani sekitar 465 pengaduan warga nang masuk di tahun 2018. Keberhasilan Pemko Banjarmasin dalam mengelola pelayanan pengaduan warga ini akhirnya sering menjadi kunjungan pemerintah daerah lain. Salah satunya pemerintah Kabupaten Katingan Provinsi Kalimantan Tengah mengunjungi Balai Kota Banjarmasin hanya ingin belajar tentang pengelolaan pelayanan pengaduan warga tersebut. Ketertarikan Pemkab Katingan untuk memperdalam ilmu tentang tata cara pengelolaan pengaduan warga di Kota Seribu Sungai ini dikarenakan di akhir tahun 2018 lalu berhasil menerima penghargaan. Sehingga PLT Asisten 1 Pemkab Katingan, Supardi Egal, bersama rombongan mengunjungi Pemko Banjarmasin wan diterima staf ahli Setda Banjarmasin Fatur Rahim, baisukan Jumat 3 Mei 2019. Fatur Rahim dalam penjelasannya menyatakan, sistem pengelolaan pengaduan warga nang dimiliki Pemko Banjarmasin berdiri sejak awal tahun 2017 lalu. Dalam memberikan pelayanan kepada warga, selain menggunakan sistem aplikasi lapor nang direspon cepat, Pemko Banjarmasin jua menerapkan sistem tertib administrasi pelapor. Hal itu dilakukan agar di kemudian hari kada terjadi hal-hal nang kada diinginkan. Mengurus, karena kan kita dalam pelayanannya one day service, artinya bisa satu hari sudah selesai. PLT Asisten 1 Pemkab Katingan, Supardi Egal, wayah takoni Prima TV usai pertemuan memadahakan, tujuan rombongan datang ke Banjarmasin adalah ingin belajar tentang pelayanan pengaduan warga. Menurut Supardi Egal, sistem pengelolaan pelayanan publik ini nantinya akan dicoba untuk diterapkan, sehingga diharapkan penyerapan aspirasi warga di Kota Katingan akan lebih cepat. Karena mendengar ini informasi bahwa secara khusus dalam penanganan pelayanan pengaduan masyarakat ini, khusus di Kalimantan ya, Kalsel ini merupakan, apa namanya, pelayanan yang terbaik selama ini, khusus di Kalimantan ya. Nah, makanya kami dari Kalimantan Tengah yang merupakan bagian dari Kalimantan itu mencoba belajar gitu, sehingga barangkali nanti dengan hasil ini sudah tentu pelayanan di kami di daerah terhadap pengaduan laporan masyarakat ini akan lebih baik. Sementara itu, Kasubag Pengelolaan Pengaduan Bagian Humas wan Protokol Setda Banjarmasin, Nofri Gitayanti, menyambut baik adanya kunjungan ini. Artinya Banjarmasin menjadi perhatian daerah lain untuk sharing mengenai aktivasi sistem aplikasi lapor nang dilakukan Pemko Banjarmasin. Mengkaji lebih dalam bagaimana sistem pengelolaan pengaduan yang sudah dijalankan oleh Pemko Banjarmasin, termasuk bagaimana cara penggunaan aplikasi lapornya dan manfaatnya, apa saja yang didapatkan oleh Pemko ini setelah kita menggunakan aplikasi lapor, apa saja manfaatnya untuk masyarakat dan apa saja manfaatnya untuk pemerintah Kota Banjarmasin sendiri. Tadi sudah dijelaskan data aduan yang masuk tadi di aplikasi lapor itu sebagai data, sebagai salah satu dasar atau input dalam pengambilan kebijakan pimpinan. Jadi setiap per triwulan kan Pemko, Subag Pengelola Pengaduan ini menghimpun, merekapitulasi data aduan yang kemudian mengeluarkan rekomendasi-rekomendasi berdasarkan trending lapor tadi yang akan kita sampaikan oleh pimpinan, yaitu wali kota dan wakil wali kota. Untuk apa? Untuk pimpinan mengambil kebijakan. Jadi pimpinan tahu apa yang dimaui masyarakat di Kota Banjarmasin ini, yang paling banyak aduan masuk itu apa. Jadi tindakan-tindakan pemerintah kota itu terkait dari aduan-aduan masyarakat itu apa ke depannya agar tidak ada aduan yang berulang masuk kembali. Selain melakukan dialog, rombongan jua dibawa menuju ruang command center untuk mengetahui sistem pemantauan aplikasi Lapor.